Oh häda! Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Tere päevast, Otepäält Defandi spordikeskusest. Kohe-kohe on algamas Otepää FIS-Cup suusahüpetes. Siin on rivis on 12 maad, 45 sportlast, nende seas ka 8 eestlast ja ka parim, hetke parim Eesti hüppaja Arti Aigro möödunud hooajapõhjal, kuid tublised eestlasi on stardireas veelgi. Siin oli mäeinformatsiooni natukene. Tegemist on ka 90 meetri mäega ja hill size on 97 meetrit, et 102 on mäerekord, see on juba väga pikk hüppe. Veidi ilmast graafikat, tuulelipud meil ka ilusti lehvivad, annavad aimu valitsevatest oludest. Minuga kommenteerib seda hüppevõistlust endine Eesti esihüppaja Jaan Jüris. Tere päevast! Tere ka minu poolt, et siis ma siin ikka oskan öelda, et vaatame, kuidas meie poisid siis esinevad. Jaa, et Jaan, sina oled olnud ka Eesti rekordimees. Ma täna olen küsinud hüppajate käest, et palju ikkagi nende pikkim hüppe on. Jaan, palju sina hüppanud oled suuskadel? Mina olen hüppanud 193,5 täise maagiline 200 valistamata kahjuks. No see on ikkagi suusalend juba. Sa pole suusa hüppaja, oled ikkagi suusalendur, et plaanid seal ma eeldan ja see on juba head mõned aastat tagasi. Minu see rekord sai hüpatud kulmist, see on Austrias, et seal see mägi ei olnud nii võimas nagu, et seal see mäevõimsus oli, et põhimõtteliselt võidati 201 meetriga. No võt, seda enam. Palju sa plaanid seal kätte said mitte ametlikult? Plaanid seal, ma olen minu arust kaks korda käinud ja ei ole siukest head hüppe hoogu olnud, et mäletan, et kas mingi 180 millegiga või 178, no sinna kanti mul see hüppe seal pikim jäi minu arust. Ja aga igatahes Jaan on siis hoidnud Eesti rekordit oma nimel, mingi aeg Jaan on olnud tegelikult selle hüppemäe ülem, tunneb seda hüppemäge väga hästi Defandi spordikeskuses ja treenind ka meie sportlasi, Arti Aigrot, Kevinit, Martinemmet, et saab olema väga huvitav paar tundi siin. Ja peagi alustame, me näeme siin nüüd startilisti ja eestlased on tegelikult kohe number 3, Martin Õmme on kohe vaatamist väärt, tema on küll lõpetanud sportlane, kuid otsustas siiski tulla võistlusrivi kombe ja selga lüüa ja kaasa teha ja proovi voorus hüppas Marti väga hästi. Ja siis on number 6 on Hanno-Henri Reindolf, number 8 on Karel Rammo, Number 13 Markus Kägu ja number 18 Arti Aigro, täna ka üks suursoosike. Andro Kak, number 25, Markus Alter, number 30 ja Kevin Maltsev, number 33. Meie poistes siis Kevin, Marti ja Arti kõik olid 90 meetri lähedal vähemalt proovivoorus, nii et ootame ägedat eestlaste panust täna. Ja need, kes praegu hüppavad, on proovihüppajad. Proovihüppajad siis testivad mäekonditsiooni, et žürii nende hüpete põhjal siis hindab valitsevaid olusid mäel. Ja noh, vanasti öeldi selle kohta raja lahti sõitjad. Jah, et täna on meil näha, et täna peab ka kindlasti õnne olema, et ma vaatan, et see tuul siin puhangutti mängib päris kõvasti, et see on üks tänapäeval üks olulisemaid asja nagu, et loodame, et meie poistel seda õnne on. Ja vähemalt meie poisid on need, kes neid olusid tunnevad läbi lõhki, sest et kodumägi ikkagi ja neid on raske müllatada võibolla kui teisi, aga alustame ja number 1, Zhen Weijie Hiinast on startis.
Teatavasti siis esimeses voorus on 45 sportlast ja teise vooru saavad 30 paremat, kes siis hüppavad pööratud järjestuses. Aga kohe alguses siin nüüd foor räägib seda keelt, et tuulekoridoriga on kindlasti on näha ja et tuulekoridoriga on probleem, et tuul on koridorist väljas ja ei saa rohelist tuult panna. Ja kutsutaksegi tagasi. Ja sportlane kutsutakse tagasi tuulekoridoris, siis tähendab seda, et võistluste žürii on määranud vahemiku, kus tuul siis puhuda võib, see on siis suund ja see tugevus, mitu meetrit sekundis ta varieerida võib, et see vahemik on seal. Ma ei tea, mis tänane vahemik on, aga seda hinnatakse vastavalt mäele siis. Vastavalt mäel valitsevatele oludele ja hetkel tundub, et siis sellest lubatud koridorist on tuul väljas. Ja oodatakse, et ta natuke stabiilsemalt sinna koridori siis tagasi jääks. Ja see oli ka siis nüüd, see on see nupp, mida haldab täna Kaarel. Kaarel Nurmsalu siis. See on üks, ma arvan, üks keerulisemaid ametikohti praegusel seisulna, et seal seda tuult niimoodi panna, et leida need võrdsed tingimused kõigile, et see on nagu põhimõtteliselt tema eesmärk, et need keeruline. Ja õnneks Kaarel Otepäme olusid teab hästi ja on siit ka ise hüppanud, kuid tõesti mina seda nuppu ei ole, sina oled sellele nupuga tegelenud. Mina olen seda jah, mitmeid kordi saanud. Suhteliselt tänamatu töö ilmselt. Ilmselt küll, et seal on, pärast võib tulla sul, treenerid võivad tulla ütlema ja et ise nagu üritad nagu, aga alati ei õnnestu. Aga nüüd saame siis asjad normi ja Hiina hüppaja tuleb. Tiinlased on selles suhtes mindki üllatanud, et neid on päris palju ja nad on saanud ikkagi üks lühikese ajaga on tegelikult, kui ma siin vaatan seda pilti, et on täiesti arvestatavad hüppajad tekinud, et täitsa huvitav vaadata kohe. Ja et me räägime siin tegelikult ikkagi mõnest aastast versus siin väga suur vahe on, kas sa oled hüppanud 10 aastat või 2 aastat. Loomulikult. Et ja hiinlased selle koha pealt on väga edukad olnud. Ja jätkame hiinlastega. Zhao Chuan. Jah, näete, iga tehnilised siin väga ei oskagi kommenteerida, sest ega ütleme, see hüppe ikkagi see hoog ei säili ja natuke see püstiseks jääb. Aga selles suhtes on tublid tööd tehtud, et siukese ajaga nagu nii kaugele jõuda, et kui praegu mõtled, et mis vanusest poisid hakkavad hüppama, siis need on 2 aastat tagasi hakkanud põhimõtteliselt mõned täiskasvanud mehed. Ja et jõudnud siuksele tasemele, et see on nagu üllatav. Ja see on hea. Ja nüüd meil on Martti Nõmme number 3, võidlad Pihku. See on nüüd natuke mõned aastat kauem hüppanud mees. Täitsa korralik hüppe, et midagi ei ole öelda. Oho. Tehniliselt täiesti puhas sooritus, vaba näha, et poisil pingeid ei ole. Ja suund ja kõik väga okei. Ja ootame ära, aga stiilipunktid teeb telemargi, et 90 meetri joon on kohe alistatud ja Martin näitab sisu, sest et kordab oma proovivooru tegevust. See on nagu võimas, et nüüd on nagu poiss hüppab pinge vabalt, et kui ta ikkagi võistas, siis tal oli see võistluskaal ja kõik see oli teine, et nüüd ta nagu on natukese kaalus juurde võtnud, aga pea on puhas ja on palju lihtsam sooritus teha. Ja igal juhul Martti on siis
Jah, esimene eestlane, kes on tornist alla tulnud ja tegi vähemalt siis seda sama, mida proovivoorus ja oluliselt isegi paremini kui eile treeningutel. Et Marti ka nii-öelda juba lõpetanud tegevsportlasena endale liiga palju trenni ka ei lubanud. Et siis... Aga jah, ma siin olen taga rääkinud, ütlenud, et ega, ta on öelnud, et ega tal väga aega ei ole üldse treenimiseks. Et töö ja väike beebi ka kodus, et ilmselt et see pea ei jõua isegi mõelda nagu nii palju nagu suusahüpetest, aga see ongi hea. Suusahüppel peab olema, pea peab olema tühi, et sul ei tohi olla seal segavaid faktoreid nagu, et ja teine asi on see, et sa ei tohi nagu hullult mõelda nendele hüpetele, et teed oma asjad ära. Kõik see asi tehakse maa peal ära, no. Teevad oma imitatsioonid, asjad ja siis on kõik, siis lülitad välja ja see peab tulema automaadi pealt. Et siis on nagu see hüppe on nagu, ma arvan, et sealt tuleb nagu siis. Kui sa ei, seda ei suuda välja lülitada, siis sa ei suuda ka kaasa võtta. Nagu. No ja mäel käivad asjad kiiresti, aga nüüd on Hanno-Henri Reidolf järgmine eestlane stardis. Tema nüüd nii kogenud kui Mart ei ole. Tema on noorem sportlane natuke. Aga ta saab ka võimaluse FIS-i võistlust proovida. See on koju kätte tulnud ja saab omad kogemused. Hommikuses ülekandes ka rääkisime, et no vaatame tehniliselt ka, et ovõt on täitsa korralik. No jah, natukene jääb sinna koha peale, et no, ilmselt see on nagu selles ka, et ta ei jõua nagu seda... Et ta ei ole ka palju trenni teinud ja selle väikse hoobelt on tal lihtsalt raske teha nagu seda head tehnilist sooritust. Mm. No ülakeha jäi natuke püstiseks ja sealt kaotab kiirust, kui püstiselt lennata, et aga kogemuse ta saab ja FIS-i võistlus on sellega kirjas, et FIS-i võistlusega kaasneb ka siis kõik väga täpselt FIS-i nõutavad asjad, nagu FIS mõõdistab su keha, on ju pikkuse, käevarre, pikkuse, harki, kõrguse, kaela ümbermõõdu, et need sa saad kõik FIS-i kirja ja siis sa saad endale FIS-i legaalselt kombet hakata ostma kombede tehastest, et see on ka kõik vajalik töö tegelikult juba. Ja loomulik. Et see kombede asi on nii peensusteni aetud, et sama nagu Artigagi, et põhimõtteliselt käid mööda tehaseid ja otsid seda maksimaalselt. Nagu. No nii käibki, jah. Aga nüüd Karel Rammo, number 8, järjekordne eestlane. Ja nüüd on tuli on olemas, treeneri märguanne ka. Elame kaasa. Nii, vaatame palju Karel siin... Ja Karel on samamoodi, on kogemusi saamas ja... Kareli kohta ei, olen näinud tema hüppeid, et ta on nagu viimasel ajal isegi täitsa nagu edasi läinud. Et ma siin mingi vahe nägin, siis ta nagu ei saanud üldse hüpatud. Nüüd ma vaatan, et seal on juba mingit suusa hüppamist välja tulema hakkanud. Et oovõtt ja kõik asjad hakkavad väikselt sinna paremuse poole minema, kuigi tal on veel nii palju tööd teha, et veel tase edasi jõudena. Ja noortel meestel ikka on ja saab natuke tunda, et mis tähendab väikse hoobelt hüppamine. Siis on hiljem kõik suure hoobelt lihtsam, aga nüüd on Sindre Ulven Jörgensen Norrast. Ja tema hüppepikkus on 79,5 meetrit. Noh, siin on nüüd see tegevus on natuke aktiivsem kui siin kahel eelneval hüppaval. Ei ole nii passiivne enam, vaid on seal... Lappi peale, suusa peale, aga tõuge ikkagi ei ole, kõrgust ei tooda. Et ilmselt jah, et kui sa vaatad nagu oovõtte, nagu, mis on kõige A ja O, nagu, et suusa hüpetes. Et kui sa nüüd võrdlesid selle Norraka oovõttu, siis tema see A ja O on paigas, aga lihtsalt ongi see, et kuidas selle nüüd sealt välja tuua. Nagu, et ilmselt olid need raskused ja et kas kõik seal talla pealt puhtalt nagu, tundus, et ei tulnud see liigutus, aga oovõtt oli küll, nagu, et sealt nagu... Sealt, kust nagu see hakkama peab, et see oli paigas. Nagu.
Ja Simon Joiko Poolast tegi oma hüppe ja nüüd on siis 10 hüppet on tornist alla tulnud ja nüüd on väike suviste hüppete eripära on tehniline paus ehk mäel on siis vihmutid või kastjad ja need kastavad selle plastiku märjaks, siis see plastik on libe, et kui tulla kuiva plastiku peale sealt tornist, siis maandudes oled kohe kõhuli, instantselt, koheselt. Ja... Päris ta nii hull ei ole, aga jah, nii et libisemine on hoopis teine, et samas ta põletab, sul võtab sinna suusa alla seda plastikut kaasa. Nagu. Ja siis on, ütleme nii, et kui ta ei ole kastetud ja sa peaksid kukkuma, siis ta hakkabki sind ka põletama, kombet lõhkuma, et märk plastik libiseb. Ja nüüd näitab veel Marti hüpet siin, et tõesti nagu näha, et tal on pea puhas, puhand, lihtsalt laseb selle lüppel minna. Noh, muidugi saab tehniliselt seal, et natukese saab seal näppida, aga... Aga nüüd, jah, Marti hüppe nähtud ja lähme väiksele reklaamipausile tehnilise breiki ajal. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Taustajõud on täpselt sama palju. See kõik need visioid ja et see... Seal on ilmselt tõlgid ka kaasas. Tõlgid ja kõik see kogu see... Treenerid, visioid tõlgid. Kui võtad nagu meid võrdluseks, et läheb üks treener ja noh, muidugi siukest sportlaste armadat ka ei ole, aga... Loomulikult ei ohusta, sest et see vahe on liian suur, et... Aga me täna ikkagi vaatame neid parimeid kohti alates punktides 100, mida ühe õppes peaks teenima. Aga startis on number 12, number 12, Thomas Kuisma. Jah, aga noh, eks see on niimoodi, et kui tekib mingisugune sportlane, kellel on seda sisu, siis paratamatult need taustajõud ka kuidagi tõmbuvad selle sportlase ligi, et eks ta on alati niimoodi, et kahe poolne. Aga jah, hiinlastel on igal juhul väga vägevalt see asi ette võetud ja tõsiselt. Ja nüüd on soomlane Thomas Kuisma ja temagi võetakse siis
poomilt ära, samamoodi olude tõttu siis see sama tänamatu, aga väga vastutusrikas tuulemehe, tuulejumala töö, mida teeb siis Kaarel Nurmsalu täna siin mäel, et tagada võistlejatele võrdseid tingimusi hüppemäel, just lennu osa pealt. Mulle tundub, et kui siit niimoodi vaadata, siis tuul on nagu mitte ei ole kõva, vaid on nii vaikseks ja ta pigem puhub vist isegi natuke tagant. Ja võt, et siis ta on teistpidi koridorist välja läinud, jah. Aga hästi minema vaata. Kui ma teeb sügelt enda parima võtta, mis on siin mäed teinud on 73,5 meetrit. Toomas Eppe pikkus on 73,5 meetrit ja... Aga näed ikkagi, tuul ikkagi tundas, et on vasta, sest tuleb siit miinus 10,7. Jah, noh, see... See ikkagi petab. Noh, ta võib, jah. Teata võiski olla selle hetkega tagant ja sellepärast see ongi niivõrd keerukas, et see tuhul ju keerutab. Et ei hüppame siseallis, mida võiks ka proovida muidugi. Aga nüüd Markus Kagu, number 13, järjekordne eestlane startis. Markusel on raske, et eks ta... kahe võistlejana ikkagi on keerulisem siukse hoobelt hüpata, aga jälle kogemus on kirjas ja et näha on, et natuke see ikkagi see raskus jääb taha ja käib ikkagi varbasse tõuge läbi, et ei teki mingisugust seda edasi minekut sinna nagu hooga kaasa. Aga seda enam, et kahe võistlejana tuleb hüppajatega rindapistma ja tema enda võistlustel on siis startiplatvorm on kõrgem ja sealt on lihtsam neid asju teha. Aga nüüd Markus Müller, number 14, Austria sportlane. Ja näha, et hoopis teine otsub. Toovõtt paigas, rütm, kõik need asjad, mis annavad sellele hüppele inertsi, et siit saab veel korralikult näha, et korralik pikk tõuge jalast ilusti lõpuni ja järgi. Ja suusk vastu, suust püstisesse asendisse peaaegu ei liikunud. Et jah, see oli nüüd kift hüppe ja see ohustab ka Martin Õmme liidripositsiooni. Ja lähebki Markus Müller võistlust juhtima Martin Õmme ette. Martin Õmme sai siis pikalt juhtida siin. Ja nüüd on Martin Õmme teisel positsioonil, kui on soomlane Toomas Kinnunen oma hüpet tegemas. Jah, et need soomlastel väga ei ole seda minekut olnud siin. Ei nagu täitsa üllatav, et... Siin on ka samas kodu lähedal, nad oleks võinud siia isegi võtta enda neid kõvemaid mehi teha väike proovivõistlus, et oleks huvitav olnud nagu. Kas või siis Arti tiimikaaslane Antti Aaltoja, kes tal seal on. Minu arust oleks võinud täitsa tulla proovima siia. No ikka, alati võib tulla Otepääle proovima. Jah, aga noh, see ongi fiskapi olemus, et siin on väga erineva tasemega sportlaseid ja saavadki noored võimalust rinda pista siis. Korralik hüppe hiinlase poolt. Natukese jääb see tõuge sinna otsa peale, aga ikkagi suudab ilusti hooga kaasa minna ja kohe järgi, et ei lase selle suusab vastu tulla ja korralik hüppe inimese poolt. Jah, ja need Hiina nimed on Zhou Xiaoyang, jääldaks mina, aga inlased ilmselt muigaks selle peale. Ja järjekordne hiinlane Wang Xiuyu. Siin nüüd oli näha, kuidas ei peaks hüppama, et kui just vaatasid seda eelmist hiinlast, siis liiga palju avas ära samamoodi, sõits ots lähedale ja kohe näha, et päka pealt suus kaevama ja
hoog seisma. No siin tuli nüüd palju suusuipe väljendid. Avas ära tähendab seda, et ülakeha käis püstises asendis otsa peal, on nii? Ja. Ja see on siis õhu takistusega seotud kohe ja suus kaevab, tähendab seda, et suus käib, suusanina käib negatiivses. Ja suus on negatiivses suunas, et seal on ka... Ah, nii. Ei lähe nüüd, aga arti, aigro. No ei olnud päris see, mida oleks ootanud, et ikkagi ots sõidab natuke see lähedale ja ei olnud see tema hüppe. Paraku nii oli, et... No vaatame veel 90,5 meetrit. Näeme ka aegluubis. Otseselt midagi nagu hullu ei olnud, aga see ongi see, et kui sa nagu tegelikult seda hüpet kiirelt vaatad, et see särts, mis sealt on, et ta tegelikult on, et ta natukese nagu punnib sellega üle ja ta ei saa nagu vabalt lasta sellel särtsul välja, mis tegelikult annab selle inertsi ja selle ooga kaasa mineku nagu. Ja, aga 90,5 meetrit, sellega on Arti Aigro teisel positsioonil. 5 punkti kaotab Müller Markusele, see on orienteeruvalt natuke üle 2 meetri distantsiliselt ja midagi ei ole veel katki. 90 on ikkagi korralik, aga jah. Eks me saame näha, siin on veel tagapool on tulemas Austria ja Saksa sportlasi 40. Numbritega, et nendega on siis see nädalavahetus siin võrdlus käimas ja sinna nii me veel jõuame, aga Arti ja Nõmme Martti on kindlasti mõlemad teises voorus. Ja saavad seal teha siis vigade parandusi. Tehniliselt veel vaadata, ei olnudki nagu väga häda, aga ilmselt oli natuke see, kui sa siit vaatad juba, et kindlasti tuul. Ma ei näinud, kas sa vaatasid neid palju seda tuule seda. -9 vist sai. No, jah. Kui Martti sai -16 tuult, Artil on -9 ja... Väga suur vahe nagu. See on ilmselt näha ka siit kohtadest, et Martti läks ettepoole või hüppas kuigi hüppas vähem. Jah, ja siin on nüüd number 19 Liu Yixin Hiinast. On neid palju siin Otepääl ja harjutavad nad siin ja harjutavad Soome treeneritega, aga nüüd Clemens Joniak, Poola sportlane. Täitsa korralik. Mis ta on hüppanud. Tema treeningutel 90 meetri lähedal ei hüppanudki, nii et on tegi täitsa korraliku soorituse enda kohta. Et hüppab siin 4-5 meetrit rohkem kui treeningutel. Ja nüüd on mäel on taas hoolduspaus, mäge kastetakse, maandumisnõlva just kastetakse jälle märjaks, et see libiseks. Ja seis ongi siis hetkel selline, et kui on 20 meest tornist alla tulnud, kolmandal kohal on Martti Nõmme, kelle hüpet me praegu näemegi. Näed, siit oli näha, et nagu et on tegelikult varu, et ta on sama asi, et see ots tuleb ikkagi nõks lähedale, tagumik jääb nõks alla, aga ta tegi selle sooritus ikkagi puhtalt ära. Ja nüüd on Arti Aigro. Artil
ka nägid, natuke see vajub hoovõtt, vajub kokku korraks, et ei ole see puhas minek. Seda nägin nüüd, Jaan, sinu hüppaja silm, et see ei olnud koha pealt, aga jah, tõesti vahetult enne tõuget hoovõttu kaare lõpus siis käis millimeeter alla see asend, aga see on juba siuke määrav asi teine kord hüppet. See on siukene väike asi, aga see loeb nii palju, et see on Artil on see viga olnud tegelikult päris pikalt, et kergelt nagu, kui sa selle nagu selle hoovõttu nagu ära lased sealt, siis sa ei saagi nagu põhimõtteliselt nagu öeldakse, sa ei saagi minema nagu õieti nagu vaja. Aga nüüd paremad hüpped praegu vaadatud senimaani ja lähme reklaamipausile. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Ja oleme pildiga tagasi Otepääl. Hoolduspaus mäele on tehtud. Taaskord on proovi hüppaja. Testib siis mäge peale hoolduspausi. Ja peale proovi hüppajat saame jätkata võistlusega. Ja seal on siis startis number 21. Sergei Zirjanov Kasakstanist. Et Kasakstanis on Almataas on hüppemäed, seal on päris suured mäed. Ei olegi kursis, kus seal veel mägesid on, aga Almataas on väga ilusad marmorist ja klaasist mäed. Et ma mõtlen hüppemäed, mitte mäed, hüppemäed. 120 ja 90 mägi on Kasakstanis olemas, neil koduses baasis, aga no siin nüüd näeb ka palju viga, et see tõuge on väga püstine, suust tuleb kohe vastu ja hoog jääb seisma. Jah, et siin ei olegi nagu midagi rääkida. No jah, see on see, et televaatele võime rääkida, et siis nad saavad aru, mis toimub, et aga jah, et kui Jaan vaatab ja seal on millimeetrite mäng on ju vaja sportlasele midagi seletada, siis seal näeme päris asju, aga need on väga pisikesed. Nii, Kristoffer Eriksen Sundal Norrast. Nüüd võime vaadata, ilmselt on norrakad on kindlasti alati on see hoovõtu asend, mis on nagu, mille peale nagu rõhutakse nagu. Ja sealt nagu hakatakse seda hüpet ehitama, kuigi hüpe välja nagu ei tulnud, aga ka just see, need asendid on nagu tähtsamad asjad, kuna nad on ka noored sportlased. No siin kohe näeme, et kõlgutab jalguhoovõttus, et see käiks vastu rada, hoovõtt on kiire, otsaga kallal saab tööd vaeva näha, aga norrakale omaselt ilus stiil ja ilus telemark, mida norrakad oskavad. Kas sa oled jagad nagu minu seisukat, mulle isiklikult norrakate telemarkid on kuidagi väga stiilselt. Ma ei tea, kuidas nad teevad neid. Ei, mulle ei ole midagi. Selles suhtes, et norrakad on üldse tehniliselt on väga kõvad. Ongi see, nemad on rõhuvõtki, et on need hoovõtud ja maandumised ja lennud ja kõik peavad olema maksimaalselt. Et muidu tipus ei saa olla. Aga jah, norraka pealt oli näha, et seal oli väga palju olemas. Lihtsalt veel treener teab neid täpseid asju, mis teha, et seal veel 5-6 meetrit juurde panna. No seal ongi need nüansid, et kuidas need raskused ja liikumised ja et sa saad maksimaalse inertsi sealt,
Ja et muidugi ka on üks see, et no, puhtalt nagu see jala, jalg vasta pinda nagu tööle saada, et nii kui sealt nagu ka midagi varbasse käib ja kõigub, et seda näeb nagu hästi, kui sa hästi aeglaselt neid asju vaatad ja filmid sealt kohe lähedalt ja mida teaks hästi palju. Nagu. Jah, meil on Georgi Diakonovi Gruusia hüppaja ja see on nüüd siis see maa, kus see sportlane oli varem hüppanud 40 meetri mäelt noor poiss ja see on nüüd see hüppe, kui tulla 40 meetri mäelt siis 90-sele. Et seal peaks vahel olema veel 60 meetri mägi ja midagi veel ja siis 90 on ju. Et siin läheb aega julgust, enesekindlust, aga siiski seal mingi 70 oleks vaja on ju. Jaa, kindlasti. Aga nad on siin kohal ja esindatud ja saavad oma kogemuse. Andero Kapp. Andero on väga, minu arust väga andekas ja töökas poiss, kuigi ta ei ole praegu, ta siin hooaja alguses minu arust oli täitsa ilusaid hüppeid näitas, et nüüd on natuks ära lagunenud, aga see võib ka olla sellest, et võib-olla on natukse palju seda, et praegu antakse veel seda füüsilist koormust ja igast pisinüansid loevad nagu, et võib vähe tunnetus ära võtta ja et ei pruugi seda hüppet tulla. No jah, ja millal siis veel füüsist treenida kui ka suvel, et talvel siis langetada füüsilise töökoormuseid ja tegelda tehnikaga siis peensusteni. Toovõtt tundus nagu Anderol täitsa, täitsa okei, et sealt saab nagu teha, aga võibolla ongi natuke see, et see tõuge ja see liigutus on, et sa tõused nagu, sa lihtsalt nagu tõused selle tõused üles, nagu, et sul ei tule, ei teki seda inertsi, et see, nagu, et see jalg nagu sinna hooga kaasa tööle panna, et siis sa ei saa lihtsalt tõusta, nagu, see petab niimoodi ära, et sa vaatad, et oh, näed, poiss läks ilusti, nagu öeldakse, nagu meie ütleme, et lappi peale, aga tegelikult on, pilt ongi see, et miks ta ei lendanud, kuna see jalg ei toiminud nii nagu vaja. Ja jalg peab ka lükkama ja vastu pinda. Aga siin on nüüd David Riegel Tšehhist ja hüppepikkus on 74 meetrit, hüppab ka vastu tuules. Miinus 14,6 on tal siis tuule kompensatsioon. Ja number 27, Liu Xin Hiinast. Hüppepikkus oli tema siis proovivoolus 68 meetrit. Võtt oli selline, et tuleb hirmus hea hüppe, et päris korralik või noh, võtt on juba väga hästi selgeks õpitud, aga et siin kõik muu tahab veel kõvasti tööd. Aga noh, selles suhtes on näha, et õigest suunast on alustatud nagu, et kui otseselt nüüd hüppe välja ei tule, siis vähemalt on see A ja O, see kus sa esimene asi, see esimene faas, et sellega tehakse ka palju tööd nagu. Number 28, František Ležek Tšehhist. No, tundub siuke, et nagu ei olnud nagu halbipa, aga minule siit nagu silmaga kiirelt vaadates siis jääb siuke mulje nagu, et ta ei, et see raskus näed jääb nagu päkka ja poog jääb tänu selle seisma, kuigi see võid tehniliselt ja kõik see jalg ja see nagu toimis tal ilusti nagu, aga see nii kui sealt päkast mingi asi läbi käib, nii on noog kohe seisab. Näha ju, et näed, et jõud, jalg toimis, aga midagi on puudu. Pilt oli ilus, aga raskused käisid tõuke ajal varbas ja siis ei ole seda kõrgust ja lennukust ka. Ja. Aga nüüd on Paavo Rompainen, Soome noormees ja soomlastel tõesti on ka tegelikult on, ja, nooremad poisid, et nemad ei ole oma parimate hüppajatega viskapis. Kus 20 tuult, et see on nagu, ma arvan, praegu vist on üks kõvemaid. Ja
aga kui me siin nüüd ja meil on nüüd Markus Alter on stardis. Markus on kahe võistleja ja näitanud tegelikult päris korralik hüppeid siin vahepeal, aga temal on ka see just need võistlusprobleemid, kuna treener tal on Tambet ja eks ma Tambetiga ikka suhtlen vahepeal, et ei millegi pärast ei ole suutnud nagu oma äitüppeid võistlustele veel viia. Aga praegu kahe võistleja kohta väga viisakas hüppe, sest et kahe võistlejad hüppavad omi võistlusi natukene suurema hoo pealt ja minule see tehniliselt baastehnika oli väga korralik. Tagi hullu ei ole, aga ma arvan, et me ei ole tema kumbki tema neid äidüppeid neid. Aga jah, teeb kahe võistlejana siis kaasa hüppajate võistlust ja kui võistlus koju kätte tuuakse. Ja taaskord oleme tehnilisel pausil ja lähme ka reklaamipausile. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Ja oleme tagasi pildiga Otepääl. Kohal on ka mõned pealtvaatajad suveilma ja hüppeid nautimas. Koha peal on ikkagi natuke teine tunne seda hüppet vaadata. Kuuleb vuhinat, kuidas hüppaja mööda lendab. Ja see hüppemägi on tegelikult päris suur. Päris suur, kuigi telepilt teine kord ei annagi sellest niivõrd aimdust. Ja tegelikult võistlused jätkuvad ka homme. Kell 15.00 hakkab meeste esimene võistlusvoor ja naised alustavad juba kell 11.30 oma võistlust. Et saab tulla Otepääle Defendile koha peale hüppeid vaatama. Hetkel on siis, oleme proovi hüppaja ootuses ja jällegi proovi hüppaja siis avab selle mäe jälle võistlusvooru tarbeks ja siis me jätkame juba numbriga 31 Wang Rui. Ja 33 on järjekordne eestlane Kevin Maltsev, kes ka proovivoorus tegi korraliku hüppe. Maandus ka sinna 90 meetri paikele. Vahepeal oli Kevin oli harjutas plaanid seal väljamaal. Mis sellest saanud on, et kuidas Kevinil? Kevin ja Artem mõlemad olid enne jaanipäeva. Kevin tuli alles minu teada 28. Ja Arti tuli sai jaanipäevaks koju, aga nad on mõlemad olnud, olid päris pikalt treenisid plaanid seal. Arti oli siis koos soomlastega ja Kevin oli minu teada Tšehhi pundiga. Et nii palju kui ma Keviniga rääkisin, siis ta ütles, et seal oli nagu seis parem, et nüüd on nagu natukese kehvem, aga ma olen kindel, et ta peaks hüppama sinna enda esimeste kolme sekka, kui nüüd tuulega väga midagi juhtu. Nii, Wang Rui. Ai, see oli. Nii, ja vaatame Wangi
see on nüüd see nüüd, et hoovõttu jälle vaatad okei, okay, aga siukse rapsakaga varba pealt üles ja ei aita, ei tuule, ei miski. Jah, seda õpitakse. Hoovõtt on esimene ja siis tõukefaasiga tegelikult käiki peamine töö ja siis hakkab muu juba laabuma. Aga Valdo Kasperi, number 32, järjekordne soomlane, starti luba ootamas. Selline väga huvitav hüppe, et siin oli palju head, aga oli ka palju, väga palju sellist, millega saaks kohe nii-öelda intensiivselt töötades palju meetreid juurde. Et... Jah, otsa pealt näha, et jalg tegi nagu päris hea töö, et seal on nagu, noh, tehniliselt eks tal siin palju see tuul oli ja see, aga üks jalg ei nagu nii taha, et täitsa harjumat tuli vaadata, nagu oleks maandumist teinud otsa. Tekitas nii palju probleeme lennu algfaasid, ja, kui sa lased ühe suusa varem lendama ja teine on sul veel otsa peal. Aga nüüd Kevin Maltsev. Tuli siuke täitsa viisakas ots, et aga oleks ikkagi nagu tahtnud nagu paremat, aga 86 meetrit Kevin Maltsev. Natukese jäi ikkagi minu arust natukese hilja peale ja ei saanud ikkagi täielikult ooga kaasa juba istuma nagu. Aga tore on vaadata, et ikkagi põhitehnika on päris äge siin parematel Eesti poistel, et tegevatest veel Kevin ja Arti ja põhitehniliselt oli tegelikult hüppe väga, väga kift, et Kevin läks selle hüppega neljandale positsioonile Martin Õmme selja taha ja praegu ongi võistlust juhib Markus Müller. Teine on Aikro Arti, kolmas on Martin Õmme ja neljas on Kevin Maltsev. Meie poisid saavad olema top 10, väga tugevalt esitatud teiseks vooruks, aga varsti näeme ka neid sportlasi, kellega siis tõeline võistlus täna käima hakkab. Jah, et Kevin ja Arti ise mõlemad, nagu et ma natukse vestlesin nendega, et kurtsid, et kui pikalt olid seal plaanid, seal tulid siia koju, et siis see kodumäe rada nagu ei ole nagu nii libe, nagu et see portsela on ei libise nii hästi, kui nad seal olid, et siis noh, et siis ta võtab nagu, et natukse tuleb harjuda ja siis on nagu raskem teha. Et Kevin ütles, et ta ei saanud esimene päev üldse hakkama, aga nüüd on nagu ikkagi tehniliselt näha, et juba nagu on asjad liikunud jälle siin õiges suunas. Et juba kohaneb. Jah. Ei, see on hea. No, pealt vaadata need hüppemäed on sarnased, aga tegelikult iga hüppemägi on tegelikult täiesti erineva ja tunnetus hüppajale, et kuidas nüüd ütelda? Kõik on just kui sama, aga noh, auto on ka auto, aga erineva auto sisse istud ja sõidad seal, siis märkad nii mõndagi erinevat. Tüüpemägedega on sama, et teine kord läheb aega, et jälle kohaneda millegagi. Tänapäeva ütleme, et mis kõik need uuemad on, need nagu on ikkagi siuksed, et nad viivad seda... Proovivad seda võimalikult turvaliseks teha, et viiakse lendu, proovitakse madalamaks viia ja et kõik need otsad ja need ei ole nii nagu oli, noh, kõik need vanad mäed, isegi meil siin see kõrval see ka 70 meetri mägi, et selle ots oli kindlasti kõrgem, ma ei tea, kordades, kui see uus mägi, noh, see on nagu jah, et kuhu nagu riitakse, et neid vanu mägi on tegelikult päris palju nagu, et ja siis tekibki see erinevus, aga midagi ei ole teha, hüppaja peab hüppama iga mäe pealt, et
Just ja on ka hüppajaid, kes teevad mäelt esimese hüppe väga hästi, sest siis sa ei punnita, siis sa vaatad, mis saab, mis toimub, reageerid hetkes ja teed vabalt väga häid hüppeid ja siis hakkad trenni tegema ja siis aina hullemaks läheb. Et ja. Ja see on kõik treeneri töö siis seda ohjata ja märgata, et millal läheb punnitamiseks. Aga nüüd Arkadius Joiko Poolast 83 meetrit. Ja läheb kaheksandale kohale selle hüppega. Number 38, Justin Lissoo Saksamaa. Jah, et siit võib nüüd tulla natukse pikem hüppe, et proovivoorus oli ta hüppes ka 90. Mida suudab siis siin esimeses hüppevoorus? Jah, ei nüüd nii eras ei tulnud seda ka. Aga jah, sinna ilusti sinna meie poiste kanti sinna tuli. Jah, ja, et ootame kõik kompensatsioonid ja punktid ära, stiilid, et tahaks loota, et läheb Marti ja Arti selja taha, võib minna Kevini ette. Aga läkski hoopiski Arti, Aigro ja Marti Nõmme vahele just. Siin on näha, et näed, et tuule kompensatsioon oli, tal ei olnud nii head tuult, et sai sealt rohkem plusse. Mateus Kruska, Poola. Tema siis treeningutel Otepääl peale maandumist kadus tasakaal ja kukkus, aga noh, see suvine kukkumine on selline, et lohised natukene mööda seda märga plastikmatti ja üldjuhul ei ole midagi hullu. Hea võistlus kombe rikkud ära lihtsalt. Ja natuke kallis on see kukkumine selles mõttes. Hüppaja, jah, ega hüppaja peab oskama ka kukkuda, et ei tohi ennast, sa pead alati ennast lükkama nagu sirgu, jalad ja need, et teinekord hakkab lihtsalt väänama, et see oht on nagu talvel rohkem nagu, et tõmbab need suusad kuugi lumme kinni ja kui sa jääd natukese vedelaks, siis ta võib sul jalad ja käed kõik ära väänata. Hakkab rullima, jah. Mm-hmm. Aga jah, kui oskad olla ja lööd käed laiali ja siis väldid seda rullimist, siis sellega võid päästa ennast, jah. Aga nüüd, hoolimata sellest kukkumisest treeningutel, täitsa viisakas hüppe. Ja vaatame, kuhu ta selle hüppega siis platseerub. Ta hüppab 90 meetrit, tuulekompensatsioon on miinus 13,2 ja poolakas läheb sellega viiendale kohale Martti Nõmme selja taha, 98 punkti. Ja nüüd number 40, Jan Haaptas Poolast. Ka suht korralik hüppe. Ja vooru lõpupoole läheb siis see tase nagu ühtlasemaks ja järgmise vooru lõpp saab olema eriti ühtlane ja ilus, sest et siis on võistlejad väga kindlas järjekorras, aga siin tuleb veel üks tehniline paus. Siin oli ka näha, et jalg on näha, et poolakatel on alati hea see hea jalg ja hea hüppevõime, aga seda tuleb osata kasutada, et on see hüppegi natukse sõits ots lähedale ja vaja kiirustas, et ei tekinud seda inertsi, mis nagu viskaks veel hooga kaasa, aga ikkagi jah, korralik hüppe. Ja tema oli siis see sportlane, kes lendas paremale. Vahest on niimoodi, et ühe jala pealt veidi rohkem või istud kuidagi ühe jala peal, et siis hüppe tassibki kohe kindlas suunas. Aga nüüd on mäel tehniline paus ja meie läheme reklaamipausile tagasi.
häda. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Ja oleme tagasi Otepääl pildiga siis Defandil ja Fiskapi võistluse esimese vooru lõpp on kätte jõudnud ja viimased viis hüppajat oma vooru ootamas. Et tuleme just tehniliselt pausilt. Siin pildis näeme, kuidas suusahüppajad pesevad oma suuski siis saepurust puhtaks. Peale seda plastikmatti, mis on hüppeme nõlval, tuleb siis pidurdusala, kus on saepuru. Ja siis see saepuru jääb märgade suuskade külge, et sellest on vaja lahti saada, et siis üleval jälle suusad ära plaavitada. Ja suve määrimise eripära on see, et sa paned määrde alla, aga sa ei võta teda alt ära. Ja, nii ta on, et seal otseselt midagi keerulist ei ole, et kasutatakse siukest kõvemat määrat ja noh, suvel kasutatakse muidugi igasuguseid keele ja muid piimasi ja ma ei tea, mis asju neid igasuguseid asju on välja mõeldud, aga noh, et selles suhtes, et need peavad ka olema ikkagi määrded, et määrde tootjad müüvad neid, et siis sa võid kasutada, et päris niimoodi ei ole, et paned siin feerit või ma ei tea mida. Jah, jah, moosi kuskil keldrist võtad, jah, et määrde tootja peab selle valmistama, aga jah, parafiin on, valitakse suhteliselt kõva parafiin, plaavitatakse see triikrauaga alla ja see loob siis väga sileda pinna, suvel ei ole eesmärk suuska juhtida, vaid ta tuleb otsemäest alla, kiirus on esmatähtis, et isegi sooni ei tõmmata sageli sisse suusa põhjale, vaid jäetakse siis parafini alla, et talvel veel tõmmatakse sooned puhtaks, aga on näha, et tuuleolud on täielikult muutunud, päike on pilve taha läinud ja minu arust on nüüd on näha, et keerad nagu kuidagi külje peale, et ilmselt selle pärast ei lusta. Ei lasta olla, aga praegu. Ja praegu on esimese vooru otsustav hetk ka tulemas, et tulevad treeningutele väga häid hüppeid näidanud sportlased, et üks sakslane ja kolm austerlast. Aga nüüd tulebki juba proovi hüppaja alla, kes siis jälle testib mäe ära siis nii-öelda, et saaks võistlusvoor jätkuda. Ja järgmisena onki startis Markus Rupic. Tema oli eilsetel treeningutel üks mees, kes hüppas kõik hüpped üle 90 meetri. Et neid mehi oli eile ainult kaks, kes kolmes voorus said kirja rohkem kui 90 meetrit ja temas oli üks neist, et ilmselgelt on klassiga mehega tegu, ta on ka heas vormis, nüüd kohe näeme, kuidas närv vastu peab. Ja korralikult. Nüüd nägime hüpet. Siin oli juba näha otsast, kuidas ots viskab nagu, kui sa suudad õieti seda jalga kasutada. Sügav hoovõtt, jalg töötab ilusti puhtalt jalast ja kõik see hoog säilib ja hakkab see tuul kandma. Ja suust tuleb alle ja toetab see korralikult ja endal on ka mõnus. Ja siis vaatad, et läheb nii kaugel, et kas ma ikka telemargi ka ära teen ja tegi suhteliselt viisakalt, et seal natukene said stiili kohtunikud nokkida. Ja nüüd on veel üks väga tegija mees, sakslane Luka Rott. Ja ka ei olnud paha hüppe. Tundus, noh, selle nurga alt on natukse kehvem näha, aga
tundub, et alt vist õhk läks ära, et lõpufaasis nagu kuidagi saad nii mugavalt teha, et otsas tegi suht korralikult. No siin näeme, et esimesed lippud on vastu, aga peab olusi tundma, et teine kord on alt tühi. Ja oli natukse raskem maanduda, et sellega on natukse hävistiilis. Jah, hävistiilis ja tuule kompensatsioon oli ka korralik, tal miinus 15 sai, et Rupic Markus juhib 109 punktiga, Luka Rott läks teiseks 107 ja Müller Markus 107 kolmas, Arti Aigro 402 punkti. Kui nüüd 43 numbrial tuleb Stefan Rainer Austriast, no jah, lõpus on klassiga hüppajad ja nüüd on siis selle teise vooru lõpus on meie poisid ka seal selles vooru lõppu paigutatud ja siin näeme, kuidas väristab ja lõdvestab veel jalgu, väldib, et suusad vastu raja ääre ei käiks ja läheb korralikult pöördesse hüppe, aga siin nüüd seda powerit ei olnud, mis eelmisel hüppe tõukes, et oli natuke võibolla viskumine võrreldes eelmise puhta jala lükkega. Ilmselt ongi see, et tal võib seda powerit olla, aga kuidas sa selle ära kasutad, et kas ongi, kui see natukese läheb viskumiseks, siis ei saa ka maksimaalselt sealt jalast kätte, et siuksed nüansid. Jah, peened asjad. Schwan Miga Austriast. Väga ilus lüppe. No see on nüüd üks puhtamaid sooritusi vist täna, mis me üldse näinud olema tehnilises plaanis ja stiiliplaanis igate pidi. Jah, et siin oli näha jälle, kuidas hoogu säilitatakse, et toovõtt kõik ja korralik jalast tõuge ja hoog säilis ja hakkab vedama. Suusk oli sisuliselt kogu aeg pärast tõuget horisontaalis, et suusk üldse ei löönud, tuli alla ja stiil ka. Stiil peab siin olema korralik. 18,5, 18,18 läheb arvesse. Ja nüüd number 45 Maximilian Ortner Austriast lõpetab selle hüppevooru. Ja tassib ka kaugele. Oli seda laadi nüüd madala lennu algfaasiga hüppaja, aga teine pool sai tassima, et oskas lennata. Teda vaadates, et võibolla natuke see tuli ots lähedale, aga suutis ikkagi sealt veel järgi minna. Säilitas kiirus, aga tõuge saaks olla. Jah, saaks veel pikemalt puhtamalt seda hoogu säilitada. Jah, ja läheb kuuendaks. Seis pärast esimest hüppevooru on Austria kaksik juhtimine Schwan Miga Rupic Markus. Kolmandana on sakslane Luka Rott, neljas austerlane Markus Müller ja viies Arti Aigro. Kaotab liidrile nüüd juba enam 16,1 punktiga, mida on väga palju. Aga teine koht 109 punkti peal, Artil on 102,1 punkti, siin on kõik veel reaalne. Muidugi alati ei saa siin võitjat ära panna, kui on üks voor hüpatud, aga nüüd siis pööratud järjestuses tulevad 30 paremat hüppajat. Ehk siis Arti saab olema tagantpoolt viies, Martin on tagantpoolt kaheksas, praegu hoiab 8. positsiooni ja Kevin Maltsev on 12. Et siin ka ekraani graafikal näeme seda. Jah, natuke see oleks tahtnud paremat, et kui siin vaatasid treeninguid ja neid, et oli nendel meie poistel nagu just Arti poole pealt, et väga head võimalused ja kuigi ta ise ütles, et see hüppe ei ole veel nii hea, aga suutis siin näidata päris häid hüppeid. Muidugi Marti Nõmme poolt, et seal ei ole nagu midagi rääkida, et kui sa ikkagi ei treeni. Oled lõpetanud sportlane juba, tuled lihtsalt. Sooritus on nagu, mis seal öelda, viimase peale. Ja
Noh, nüüd on see koduse võistluse pinged on äkki ära maandatud esimese vooruga, et siin nad saavad veel kolm võistlusvooru hüpet nädalavahetuse peale. Et täna veel ühe ja homme on siis teine võistlus algusega 15.00. Et oleme, aga praegu oleme siis teise vooru ootuses. Siin lihtsalt hüpetes peab kerge paus olema, sest et teine voor läheb siis pööratud järjestuses 30 paremat, mis tähendab seda, et kui sa näiteks hüppad viimasena esimeses voorus ja hüppad ennast 30-ndaks, siis sa pead. Ja see on nüüd meil Arti Aigro. Arti Aigro hüppe on see. Ja siin oli jälle see sama asi, nagu, et siin oli näha seda, et ta ei saanud. See on nüüd, kohe vaatame, see Markus Müller. Jah, näidatakse meile siis viite paremat. Nüüd siis on number 43, Luka Rott, jah, graafik on ka olemas. Et siin on näha ja neid esimesi, et kuidas nagu hüppama peab. No, seda maandumist muidugi ei pea matkima, aga kui vaja, tuleb ka nii teha. No ilmselt tal oli see, et õhk kadus alt ära, et oli mingi õhuauk ja siis on natuke keerulisem, aga see hüppe oli nagu siuke üks juba, no, väga heade killast, et oovõtt paigas, puhas liigutus. Et ainsad, millega norid olid need maandumise ja välja sõidu kurvetamised, kus siis stiili kohtu. Aga see näed, sama nagu, et näed, et kuidas need jõud nagu rakenduvad, et see, ta nagu viskab siin tooga sinna kaasa ja... Ja kui pingevaba see pärast seda juba on, kui see korralik ots on tehtud, et endalgi tekib siukest hüpet vaadates, tekib kohe hüppajana hea tunne siis. Aga Martin Õmme jätkaku samas vaimus ja Kevin Maltsev ja Arti Aigro teavad väga täpselt ilmselt, mis vaja teha on ja saavad oma pisivigadega tegelda, midagi ei ole veel katki, poodiumi kohad on püütavad meie poistel. Ja olemegi teise vooru ootuses. Nüüd tuleb üks reklaamipaus vahele, siis on meil intervjuusid muuhulgas ka Kaarel Nurmsaluga. Ning pärast seda juba jätkame teise vooruga ja oleme peagi tagasi, aga nüüd reklaam. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Good afternoon. I'm here with Christian Kettel, FIS coordinator for Men FIS Cup. It's so nice to have you here in Otepää. How has the trainings been and what do you expect from this weekend? Yeah, first I would like to say to the organizer, thank you for having us here. It's really good to be here. We had yesterday nice trainings for women and for men, and also one competition already today with the women. And now we start into the first competition for the men. So we are all very excited and we are sure we have a good competition. Otepää is for the FIS Cup as a season opener. What's there more to come after Otepää? Oh, we have quite a lot. We have in total this summer, just in summer, not without the winter, we have 8 competition weekends. So we start here in Otepää, as you said. The next place will be Kuopio in Finland, and then we go further to Einsiedeln in Switzerland. After that in Slovenia, Lubno is coming, Villach in Austria, Pyeongchang in South Korea,
And after that we have two more weekends in Courchevel and in so that's a lot going on. Yeah, that's a lot. So, but 8 weeks. We have 8 weekends and two in France at the end, yes. Okay, what's the main purpose of this FIS Cup conception? It's one of the most important series for me because young jumpers are capable to make points here, and then they can go further if they make a point to the Continental Cup. One point there is enough to go to the World Cup then. So this is for the youngsters and also for those who were, for example, injured, also World Cup jumpers jumping in FIS Cup, to go back to the top. And the last question. What do you think, what's the chance for Estonian to win today's event or tomorrow's event? It's always hard to predict in ski jumping who is winning, but you have guys here who are capable to jump into the top five, so a podium or even a win is possible, of course, and I wish you good luck for that. Thank you, Kristjan Kattel. Ja lühidalt eesti keeles, minuga on siis FIS Cupi meeste võistluste koordinaator, oli Kristjan Kattel ja tervitasime loomulikult seda sarja Otepääle ja küsisime, kuidas on treeningud läinud siiamaani. Kõik on sujunud väga hästi ja täna juba naistevõistlus on ka edukalt läbi viidud. Peale Otepääd startib siis pikem sari, käiaks kaheksas eri võistluspaigas võistlemas. Ning FIS Cupi eesmärk ongi noortele sportlastele pakkuda juba FIS-i võistluse kogemust kõikide siis kellade ja viledega, kui nii võib öelda. Ja küsisin ka veel, et mis on võimalus, et eestlane võidab see nädala vahetusel ühe võistluse. Ta arvas, et top 5 on väga reaalne. Mine see teaga. Ehk ka võit, eks see siis paistab. Aitäh! Tere päevast! Oleme Otepääl meeste FIS Cup võistluse ootel. Siin on toimunud suusõppe võistlused ja minuga on võistluste peakorraldaja Kaarel Nurmsalu. Kaarel, alles oli, kui sa siit ise hüppasid ja nüüd sa korraldad sellist ettevõtmist, meeste ja naiste FIS Cup. Kuidas see niimoodi läinud on? Eks ta endalegi üllatuseks võib-olla selline üritus toimumas on, et mingil hetkel tekkis võimalus Eestis korraldada ja siis suusaliit tegi ettepaneku, et võib-olla peaksin mina olema see, kes selle asja läbi veab, kuna kõige hiljem võib-olla lõpetanud sportlane suusahüpetes ja selles mõttes tegelikult pakkumine oli ju huvitav ja tegelikult täidab paljusid eesmärke. Jaa, kindlasti ja nendest eesmärkidest veel ka räägime, et mida sa just näedki, et mida see annab sellele piirkonnale Otepää Tehvandi spordikeskusele Eesti hüpetele laiemalt? No, eks ta kindlasti elavdab natukene piirkonda küll tegelikult kitsamalt kui tavaliselt, sest meil on reeglid päris karmid siin ja FIS-i reeglid ei luba meil tegelikult sellest nii-öelda hotellvõistlus, ehk siis hotell ja hüppemegi alast välja minna. Aga Eesti suusahüpetele see annab tegelikult väga palju, et meil on enda noored sportlased, kes pole FIS-i võistlustel varem hüpanud. Nad saavad esimesed hüpet teha FIS-i võistlustel kodumäel, nad saavad võrrelda ennast mehed siis antud olukorras 12 erineva riigiga, seal hulgas siis Eesti number 2. Kõik, mis sellest võistlusest peaks jääma plusspoolele, läheb Eesti suusahüpete eelarvesse. Loomulikult meil on võimalus näidata rahvusvahelisele suusaliidule, et me oleme suusahüpete riik ja kindlasti ka veel kõik pealtvaatajad, kes te vaatate ja televaatajad, siis soovime teile tuua ikkagi suusahüppeid lähemale ja natukene populaarsemaks seda ala teha, sest olgem ausad, siin mäel hakkab juhtuma mõne hetke pärast üsna palju. Jaa, see on ainult positiivne, et siin hakkab juhtuma kohe. Natukene ka korraldus liiku poole pealt, et see mägi üldse võistlust konditsiooni viia, mis on olnud sellised korraldaja väljakutsed, millega sa oled tegelenud viimased päevad? No tõesti, viimastel päevadel on siin pisut üllatusi olnud, et kui muidu Eesti meistrivõistlustel sellist korraliku inspektsiooni ei tehta, siis täna meil on siin maailma üks väidetavalt siis üks tugevamaid TD-sid ehk
tehnilisi delegaate ja see tähendab seda, et ta on väga täpne ja ta vaatab kõiki puudusi mäel. Ja on päevad olnud päris pikad, mis siin salata, et kui siin hüppemäel saame 12.5 aeg minema, siis on veel natukene arvutidega ka tööd teha. Mõni hea näide madratsitest. Jaa, täpselt, et siin oli otsa all esimesed 2 meetrit oli vineer, aga noh, see tuli asendada madratsitega ja kohati jäigi tunne, et me vist peame mõnda hotelli laenama minema voodeid. Aga õnneks seda vaja ei läinud, et täna on kõik, on mägi on kontrolli all, kõik on kinnitatud, et mägi on väga hea seisus, sportlased naudivad ja see on kõige olulisem. Loodame, et tuleb selline hästi ühtlane ja turvaline ilm hüpata võistlust. Loodame. Mis on su enda ülesanne? Mis sa endale tänaseks oled jätnud mõne sõnaga? Mida sa teed võistluste ajal? Et ma tean, et sul on väga konkreetne ülesanne. Jaa, tegelikult ma olen peale selle, et see asi kõik siin kokku sai koostöös siis enamjalt Rauno Loiduga pandud, siis täna mina olen sellise ameti peal, kes on siis üks žüriiliige erinevates otsustes, mis puudutavad võistlust ja võib-olla teine tähtis ülesanne on olla see mees, kes vajutab seda nuppu, kui sportlane võib tornist alla tulla ja tegelikult mina pean olema kindel, et tuul on turvaline, kui sportlane alla tuleb, et kui midagi väga hullu peaks juhtuma tänu tuulele ja tänu sellele, et mina sportlase valel ajal alla lasen, siis noh, mõnevõrra see võib-olla jääb minu südametunnistusele, aga tihti peale tuul vahetub nii kiiresti, et mõnda asja ei saa vältida. No ma olen kindel, et endise tipphüppajana oled sa üks õigemaid inimesi Eestimaal seda nuppu valdama. Mis seal ikka? Palju edu ja loodame, et võistlus läheb igati korda. Ja väike ääremärkus ka, et ei ole päris tavaline, et FIS Cupis tuleb otse teleülekanne. Kuidas see juhtus? No see juhtiski nendel eesmärkidel, mis me selle võistlusele seadsime, et tutvustada meid suusahüppajaid Eestis ja tegelikult võib-olla natuke ajalugu teha, et mina ei tea, et FIS Cup varem oleks otse eetris olnud ja tore on ju ajalugu teha. Meeldiv, palju edu! Tänud! Minuga on siin Arti Aigro, Eesti suusahüppete rekordi omanik. See ei olegi enam suusahüppe, see on juba suusalendamine. Kui kaugel sa hüppanud oled, Arti? No eelmise hooaja lõpus sai Eesti rekord nihutatud 227 meetrit. Et see on hetkel kõige pikem õhulend. Kas sa mitte ametlikes hüppetes oled kaugemale ka põrutanud või see oligi see, mis võistlustes tuli? Äkki hooaeg varem, kui proovihüppajana olin seal, siis oli 0,5 meetrit pikem, aga rohkem kaugemale oli hüppanud. Igal juhul vägev. Ilmselt täna Otepääl seda tulemust tohustama ei hakka. Ei päris nii pikaks need hüpped siin vist ei kandu. Võib-olla 2-3 hüpped. Aga määrekord on sinu käes. Millal selle hüppasid? Suvine? 102,5? Ma aastat ausalt öelda ei mäleta, et see oli päris ammu. Kuidas sul suvi läinud on? Kuidas sa oled treenida saanud? Kas midagi on tegemata ka jäänud või on kõik toiminud siiamaani? No ettevalmistusperiood on käsil ja siuksed paar väikest vigastust on olnud, aga sellist pikka pausi ei ole õnneks pidanud tegema, mille pärast peaks treeninguid ära jätma, et kõik on praegu väga hästi. Mis sul edasi on plaanis peale Otepää FIS Cupi? Järgmine võistlus on Poola suve GP, mis on juba 2 nädal pärast. Ja hooaja eesmärgid laiemalt oled mõelnud? Kindlasti see on tähtis hooaeg, kuna on olümpiaasta ja kui kõik ettevalmistusperioodil sujub hästi, et millegi pärast ei pea selliseid pause tegema, siis kindlasti eesmärgid on kõrged. Mis kohaga sa täna homme rahule jääksid siin Otepääl? No, kindlasti. Ei pea häbenema? Kindlasti seal kõige kõrgemal astmel tahaksin sõista. Rõõm kuulda. Tuult tiibadesse ja edu! Aitäh!
häda. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Starting with John Brown, David Riegel, Marko Tanter, Thomas Kuidma, Thomas Kinnunen, ja jätkame Otepäält FIS Cup ülekanne, et hetkel on siis kahe vooru vaheline paus veel käimas ja peagi juba mõne minuti pärast tulevad jälle hüppajad tornist alla. Esimene voor on peetud, 45 sportlasest on välja sõelutud siis 30 paremat ja nad tulevad tornist alla pööratud järjestuses, ehk siis esimese hüppevooru parim, hüppab nüüd viimasena ja eestlasi oli ka stardis ning eestlased on ka 30 parema seas, et eestlastest siin kohe on näha, et kolmandana tuleb Markus Alter, aga järgnevate lehtede peal on neid veel. Ja no, hetkel on siis Markus on endale punkti kindlustanud, FIS punkti, et nüüd tuleb kombe kontrollist veel läbi pääseda, et siis on FIS Cupi top 30 ehk FIS punkt olemas. Siin nägime ka Kevin Maltsevit ja Martin Õmme on siis 23 ja Arti Aigro 26. Vaatasime enne ka seda punkti summasid pärast esimest hüppevooru, et hetkel tundub, et Schwann Miga Austriast on eest ära libisemas. Peab jah, suht ebaõnnestuma, et teda nagu püüda. Et see on väga soliidne edu. Aga edasi Rupic Markus 109 punkti, Luka Rott 107 punkti, Müller Markus 107 punkti, Arti Aigro 102 punkti. Ja 8. Martin Õmme 100 punkti, et seal nüüd 10 punkti eristab siis teist kohta ja 8. kohta, et sellel mäel on meetri väärtus on 2 punkti, et see 10 punkti on just kui 5 meetrit. Hetkel näeme, et proovi hüppaja tuleb tornist alla ja annab siis avab nii-öelda mäe. Et siis juba saaks teine võistlusvoor alata, aga jah, 10 punkti, 5 meetrit, kui ei ole mingit tuulekompensatsioone siin vaja arvesse võtta, või siis 10 punkti, jah, no stiili pealt, et kui saad igalt kohtunikult punktigi rohkem, siis see teeb juba 3 punkti, et no tehtav, Artil on see tehtav, kõik peab ilmselt hästi õnnestuma, et nii tuulega kui hüppega, et tehniliselt hüppe nagu ja ma arvan, et on tehtav, et tuleb hoida pöidlad. Et poodium on tehtav, peab õnnestuma hüppe hästi muidugi, aga jah, teine voor sai alguse. Ja noh, paraku siin me näeme veel natuke aega tagasihoidlikumaid hüppeid, et FIS Cup ja sportlaste tase on siin varieeruv. Aga sellele vaatamata, siin on noorel hiinlasel on just nimelt, et kui ta nüüd kombe kontrolli läbib, siis on FIS punkt käes. FIS punkt käes ja see on üks olulisemaid asju nendele noortele hiinlastele. Ja nüüd siis näeme Markust. Ma arvan, et ta on ka võib-olla suht rahul, et ikkagi punn käes ja nüüd saab vähe vabamalt hüpata. Ja Markus oli meie kahe võistleja tegelikult, kes siis kuna kohaliku võistlus toodi koju kätte hüpete võistlus ja teeb kaasa ja tegelikult kahe võistlad hüppavad suurema hooga tõesti, et siin Markus minu silmale päris kihvtilt hüppab. Põhitehnika on hästi omandatud. Jah, et näed näha, et kui sa juba esimese hüppeded ära, et oled seal sees, siis on üldjuhul see teine hüppe on juba lihtsam ja vabam teha ja näed, et nagu Markuselgi, et kohe tuli meetrid juurde.
ja Markus ka siis kaitses positsiooni selles mõttes, et läks siis hetkel liidriks, et ta on siis kahe punkti peal. Aga ja nüüd hetkel, kui ootame olusid, siis on ka üks sportlane on diskvalifitseeritud ja märget ma veel taga ei näe, mis põhjusel, aga David Riegel Tšehist on TQ on märge ehk disqualified. Noh, kõige tõenäolisemalt on see kombe. Ilmselt. Aga noh, seal võib olla veel asju, et sa pead oma keha pikkusele vastava pikkuse suuskadega hüppama või... Neid asju on palju, jah. Neid asju on... Isegi kuni hüppe saabasta nii välja. Jah, et kuidas oli, et sa ei või kolm numbrit suurema saapaga hüpata, sest et peab olema paras, kinnas peab olema paras. Aga kõige tõenäolisemalt kombe. Ilmselt on nüüd nagu siit niimoodi ei näe, aga tuule probleemid. Kui võistleja peale tuleb ja ei ole küsimust, meil on siin hullemasti kaudu. Võistlejad meil ei lasta. Ja mõnedki võistlused tegelikult ära jäetud, nii et pole ka need arvad juhtumid, aga nagu jääta, Toomas Kuismaa tagasi poomeel, number 12, Toomas Kuismaa. Back on track. Ja Toomas Kuismaa number 12. Ready for his second jump. Ja no, võistlus jätkub siis poomilt number 8. Ja, nüüd on juba eeskaotest näha, et hoog on vähe ja kiputakse sõitma otsani välja ja sealt on raske nagu hooga kaasa saada ja siis läheb. Isegi kergelt kipub vilja peale jääma ja enam sealt seda inertsi ei tule. Ja et kui lased otsa lähedale, siis üks hetk avastad, et sul on väga kiire. Ja siis sealt, jah, see ei ole päris puhas see tegevus. Aga järgmine soomlane, Toomas Kinnunen, number 15. Jah, koomus ka hästi lühikest kasvu poiss, et üritab saada seda kõrgust natukese selle ülakeha abiga, et samas hoovõtt ja hoovõtt tundus hea, aga kuna ta on lühike ja kerge, siis ta üritab saada trajektoori. Aga siin võiks olla ainest tuleviku meheks. No kindlasti. Et... Põhiteenika ja hoovõtt olid päris ägedad. Liu Yixin Hiinast. No siin oli siis nüüd natuke kogenematust märgata, et võibolla, et otsa pealt tegigi neid asju, mis treener võibolla talle soovitas, aga siis see lend veidi üllatas teda, et siin see kättelöök on päris suur, aga muidu tõuge on viisakas, aga ta laguneb lennu alguses ära. Jah, et ikkagi kui ma siin vaatan, ikkagi kipuvad need kõigil, et üks ja sama asja olema, et ei ole näinud veel siukest, noh, kaks esimest, esimene teine, et nendel on ikkagi näed kohe, et see liikumine on sees ja tekib see korralik vibu sinna, et üldjuhul on ikkagi hoog on vähe, noored sportlased kogemust vähe ja kipuvad sõitma sinna viimase meetri peale välja ja siis sealt tõukama ja siis tekib neid ebakindlusi seal õhus ja igal pool, kuna tehnika ei ole paigas ja lööb selle rapsakaga, võib sul selle tuulega kõik klappama lüüa. Aga nüüd Rizman Joiko Poolast ja tema oli oluliselt sujuvam oma tegemistes. Siin on juba niisugune, et liikumine on sees, võibolla natuke see läks kerge vajumisele, kerge päkast, aga
aga hoopis teine pilt juba. Ja 82,5 meetrit parandab, lisab ka endal distantsile 2,5 meetrit ning nüüd on number 28 František Ležek startis, ta on tegelikult 8 startis ja hetkel seda rinnanumbrit ei pea vaatama. Eks siin on näha, et nüüd järjest kõvemad mehed tulevad alla tornist ja samamoodi on ka tehniliselt näha, et üldjuhul on see teine hüppe on ikkagi pingeid vähem ja on lihtsam teha, et näed, siin on ka näha meetrites, et tuli korralikult juurde. Sindre Ulven Jörgensen Norrast. Ja ka võib-olla norrastest võib-olla aga kolemad ei ole, aga vaikselt, ma võitsa norrastest on suha tööd. Ja viimastel aastatel ka ikkagi suudelt on maailmas oluliselt. Jah, siin samamoodi, et norrakas jälle asend väga ja natukese hilja peale ja siis kippus ründama. Ja teine pool oli näha, et hakkas kohe kukkuma nagu. Suusk enam ei toetanud ja... Jah, aga pool meetrit siis parandab. Tuulekompensatsioon on miinus 16, see ikkagi räägib meile seda vastutuult. Ja järgmine norrakas, Kristoffer Eriksen Sundal. Tema hüppamist me ka kiitsime eelmine voor. Nüüd on siis... Hüppe pikkus 82 meetrit, the distance is 82 meters. Ja 82,5 meetrit, et vaatame, mis koha sellega, mis koht sellega antakse. Aga jah, siin taaskord tehniline paus hüppemäge kastetakse. Pildis küll näidetakse meile veel Sundali kordust. Jah, et siin just kui kõik on ilus, aga veel on, võt ei tea, nii noore sportlase puhul ei tea, kuidas ta jalad veel treenitud on, on ju. Seal on, jah. Mehe sisse ei näe neid asju. Jah, see on nii palju, et... Aga nüüd on varustuse kontrollidel minek ka, et kontroll võttis tema oma boksi ja vaatab kombe ja varustuse üle. Aga hetkel reklaamipaus. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Oleme tagasi eetris, hetkel näidatakse meile stiilikohtunike, just niimoodi nad sealt viiekesi neid hüppeid vaatavad iga üks omast aknast, numbrid on akna kohal ABCDE ja siis neil on väiksed kalkulaatorikesed, kui neid nii võib nimetada, kuhu nad siis sisestavad juba hüppe ajal sisuliselt neid punkte. Miinuspunkte põhimõtteliselt, et 20 siis arvutatakse maha, et ongi, mida hinnatakse lend, maandumine ja väljasõit.
Ja et tornis on sul just kui veel 20 punkti stiiliest olemas kolmelt kohtunikult, aga siis pärast hoovõttu iga järgnev tegevus, siis seal võid miinuspunkte teenida ja see on seotud siis jah, esteetikaga. Noh, ta peaks olema, muu hulgas on seotud hüppestiil ka paraku pikkusega, hüppepikkusega, et lühikese hüppest siin mäel näiteks 75,5 meetrise hüppest mitte kunagi 20 stiilipunkti ei anta. Et stiilne hüppe peab ka olema pikk, see on nii seatud, miks see nii on, ma seda hetkel öelda ei oska. See on, tegelikult on nii, et stiil on nagu, nad ütlevad, ma olen käinud koolitustel, ütlevad, et kaugust ei hinnata ja mille peale nad siis rõhuvad on aerodünaamilise asendi peale. Et kui sul seda ei ole, siis järelikult sa ei saa kaugele hüpata. Ja aga nüüd siis Viktor Žoza Poolast. Ja aga ei õnnestunud hüpe, et ei ole endisega rahul. Et... Ja noh, kindlasti sellega oma kohtusikult kaotab, läheb ette viiendaks, displays to Victor's siit näha, et tahtmine on suurem, kui sealt välja tuleb. Et mõni treener ütleb, et põlv lööb tagasi, et sellega sa üles ei hüppa, aga sirutud jala küll, aga ei kerki. Song Ki-Wu. Hiina. Ja eks need hüpped siin praegu alguses 80 meetri tuul tulevadki. Jällegi tuul keerutab, et ei lasta alla. Ja kunnatav, et siit eest vaadates nagu hüppe ei olnud nagu tehniliselt üldse nii hea, aga kaugust oli rohkem kui esimene hüppe. Ja siin on väga huvitavad nüanss, et suusk alguses kaevab, siis tuleb liigselt, aga jällegi hiinlane, kellel on vähe kogemust. Ja ilmselt on näha ka, et siin tuule miinused, et sai head õhku. Et siukest vist ei olegi täna näinud või? Jah, miinus 20 on minul ka, peaks kohe vaatama, protokolli süübima, et on lähedal olnud, aga jah, sai korraliku vastaka. Kasperi Valdo Soomest. Tundub, et see tuul on läinud päris. Ta ikka kõigub nii palju, et ongi need puhangud, et kord tuleb siuke korralik vastutuul ja siis elast alla juba sellepärast, et on kergelt külje pealt või lausa seisab korraks. Natuke see siin täna tundub, et peab õnne ka olema, et loodame, et meie poisid saavad korraliku vastutuule ja suudavad parandada. Ja nüüd on siis olud, tundub, et on jälle normi piires ja hüppaja saab loa startida. Startimine on ka niimoodi. Kui olud on hästi, siis rohelise tulekorral on sinu enda treeneril ka veel 10 sekundit aega siis oludele reageerida. Ja Kasperi teeb enda kohta korraliku soorituse, et ise on rahul ja aga see üks jalg käib ikkagi nagu sellepärast ta keerab ka natuke siia poole, kuna see üks jalg käib nii palju otsa peal taha. Aga kui ta on ise rahul, 2 meetrit tuli juurde hüppele. Jälle on näha, et on see tuul on jälle oli seal väga korralik vastutuul.
Clemensi Joniak Poolast tegi just oma hüppe ja siit, kui me vaatame, on näha, kuidas lipud on kõik vastu, et tundub, et see tuul on nüüd nagu stabiilselt jäänud vastu puhuma, et kui ta niimoodi edasi jätkub, et siis on näha võibolla väga ilusid pikki hüppeid veel. Jah, need on need, mitte need lipud, mis hetkel ekraanil, vaid väiksed sinised lipud. Siis kui hüppaja lendab, no aegluubis näeb neid sinised lippe, aga Arkadius Joiko samuti Poolast ja teeb ka väga korraliku hüppe. Ja tuleb nõustuda, et olud on tõesti, aga hüppe on ka ilus. Jah, siin ei ole nagu ei saa ainult olud süüks midagi panna tehniliselt. Et hoog on ikkagi nii palju alla viidud, et kui sa ikkagi tehniliselt ei suuda sooritust teha, siis see tuul ka ei aitana. Et sa võid hea tuule saada, kui tehniliselt teksid, nagu, siis tuled ikkagi parem maa. Ja Adam Nižnik Poolast oma hüppel. Ja järjest tulevad siin 90 kanti, et nüüd on vist ilmselt stabiilselt jäänud see tuul siia vastu puhuma ja see on ju see on tegelikult hea, et kui tuul on stabiilne, siis see on okei, et kui ta on ühtlane. Kui ta keerutab, on olukord keerulisem, aga hetkel see tuulekompensatsioon miinus 20 on olnud juba siis mitmendat hüppe sarnane. Jan Haabdas Poolast. Ja siit eest vaatest nagu oli näha ka, et ei kerkinud otsast mees, et natuke see oli see tehniliselt. Ja et ei saanud stabiilselt ikkagi jala peale ja see hüppe ei läinud maksimaalselt vasta pinda ja hoog hakkab pidurduma, sest näha on, et tuul oli temal ka väga korralik. Järgmiseks startis Zhou Xiaoyang Hiinast ja peale keda juba on voorus eestlane, aga hiinlane kõigepealt. Hiinlane on väga korralik võistuse. Jah. Siin ei ole midagi öelda. Ei ole tõesti, kui arvestada, et vähese ajaga nad on seda korralik koovõtt ja sealt ilusti hooga kaasa, et täiesti korralikult tööd on tehtud, ei ole midagi öelda. Loodame nüüd, et Kevinile jagub ka seda sama tuult, et kuna nüüd oli näha, et tema sai veel kõige parema tulega. Nii pöidlad pihkub Kevin Maltsev. Nii. Jah, ots tundus väga okei, jaguks seda tuult. Ja parandab. Ütleks, et parandab, aga ootame ära 90 meetrit, et no, päris see ei ole, ma oleks lootnud ikkagi paremat, et tal on seda, tal seda võim on sees, et vähekene jäi minu arust ikkagi see hoovõtt sinna veel kergelt tahapoole, et päris hästi liikuma ei saa, et ta siukest korraliku energiat siin nooga kaasa. Aga siiski läheb liidriks. Liidriks läheb 0,7 punktiga ja Kevin parandas oma distantsi siis 86-lt 90-le, et see on ainult hästi, kui veel paremini saab omset päeva arvestades. Aga Kevin, jah, hetkel on oma kohta positsiooni kaitsmas vähemalt
ja nüüd kohe vaatame, kuhu siis Žižman Zapatočni Poolast platseerub. Usuks, et Kevini selja taha hüppe siin nüüd ei olnud nii pikk. Aga ja kahjuks oli tuulekompensatsioon siiski. Oluliselt kehvema tuulega ja ikkagi... Kui Kevinil oli tuulekompensatsioon oli -21,9, siis poolakal Zapatočnil on see -13. Et seal on 7-punktised käärid, mida arvestatakse, siis 7 punkti on ju mäel on 2 punkti meetri väärtus, on natuke üle 3 meetri, 3,5 meetrit. Aga nüüd tehniline paus, mäge kastetakse, et saaks libeda mäega võistlust edasi viia. Ja lähme ka seniks reklaami pausile. Kuldsed käed on, aga tööriista vaja. Ramirendi veebist saad ja Bolt toob kohale ka. Vaata lähemalt ramirent.ee. Oleme pildiga tagasi Otepääl, kui FIS-kapis on jäänud hüpata viimasel 10 sportlasel. Viimase 10 sportlase sees on ka 2 eestlast. Martin Õmme on positsioonil 8 ja Arti Aigro on positsioonil 5. Proovi hüppaja taaskord siis... Ootame, et ta avaks mäe ja saaks voor siis edasi minna. Tehniline paus natuke aega veel kestab, kui ekraanis sõidab üles Kevin Maltsev, kes on tänaseks oma töö teinud, hüppas 86-90 meetrit ja hetkel näis, kuhu ta platseerub. Peale esimest voor oli ta napilt esikümnest väljas. Aga jah, viimased 10 ja see hetkel on siis proohüppaja. Tagasõidik, aga viimased 10 on tulemas, nii et elame kaasa, teeme häält, eriti kui meie sportlased on loomulikult nendele, kes siis... Ja meie sportlaste seisust siis, et... Ja katume seda emotsiooni ja saab ise ka hea... Kuidas see oli siis? Juba suusahüppetega lõpetanud sportlane Martin Õmme on 8. positsioonil ja tema siis... Tema enda kohta on tegemas väga head võistlust. Nüüd tuleb teine hüppe ka muidugi veel teha. Ja Arti Aigro, kes on olnud tubli, aga nii ka kuidas intervjuust oli kuulda, et siit on sellel võistlusel päris kõrged ja mitte asjata, vaid see on mõneti ootuspärane. Tema seisu arvestades, et siin võiks kõige kõrgemate kohtade peal heidelda, siis poodium on endiselt väga reaalne. Artil on teine koht on 7 punkti kaugusel. Esimene koht küll aga on natuke eest ära libisend, et sinna on juba jah, 16 punkti, et see on natuke palju. No, punkti on 8 meetrit. Et ilmselt siukest eksimust liider endale ei luba ka, et kindlasti need esimesed vennad on ikkagi juba siuksed, kes teevad oma hüppe ära ja siis ongi ainult loodad veel tuulele, et ja et seal käib mõne meetri mäng on ju. Aga Stefan Rainer Austriast. Siit
on nüüd raske aru saada, mul on niisugune tunne, et tuul nagu lausas seisab, aga lastakse alla. Nii ta oli, tundub, et tuult ei ole praegu mäe peal hetkel. Jah, 80,5. No, kohe saab oma sõnu süüa. Et eeldasime, et need mehed siin nüüd siin nii palju ei eksi, aga tuulekompensatsioon on tõesti kõigest 0,5, ehk kui me oleme näinud siin numbreid -22 vastutuult, siis hetkel on tuul plus 0,5 ja saab noh, hüppaski tühja mäega. Siin ikkagi poom on suht alla viidud ja kui seda tuult ei tule, mis seal koridoris on arvestatud, siis tulebki see hüppe 10 meetrit vähem. Ja nüüd Mateus Gruška Poolast, et tema suudab siis punase joone lähedale 90 meetri kanti hüpata 89,5 meetrit. Ja ega me ei olegi siin tähele pannud, et poom on liigutatud. Jah, seitsmes poom on, et selle viimase tehnilise pausi ajal tehti siis hoovõttu rada lühemaks, see tähendab madalamat kiirust ja kõik sportlased, kes tornis on, saavad selle tõttu automaatselt plus 4,9 punkti, see on paremal keit. Aga nüüd Martin Õmme. Ei ole midagi öelda. Väga hea. Väga ilus. No 91,5 meetrit, ainult kiidusõnad, ainult kiidusõnad. Martin Õmme. Ja vaatame, kuhuga selle hüppega siis läheb liigiks. 203,3 punkti Martin Õmme oma kohti. Natuke see tuli veel paiga pealt, aga isegi ma vaatasin, hoovõtt oli natukse parem kui eelmine hüppe. Esimesel hüppel oli natukse see tagumik alla. Nüüd ta enam ei olnud, nii tuli rohkem hooga kaasas, et väekene veel liikuma pandi ja ei, väga tubli. Super hüppe Martin liidriks 203 punkti. Ja jätkame Justin Lisso Saksamaalt. Noh, see nüüd läks ka lendama, aga Martti vähemalt oma positsiooni kaitses, et kaheksas koht on tal kindel ja nüüd iga, noh, tal on võimalust veel tõusta, aga siin on teine korrus, sakslane tõukab, kasutab oma jalga. Siin on näha jälle, et korralik tuul ja korralik hüppe ja tulemus on see. Ja liidriks 215,8 punkti. Martiga väga sarnased tuuleolud. Maximilian Ortner Austriast. Siit on alt, on näha, et väga korralik tuul on alt vastu. Et loodame, et jagub seda kaartilena. Jah. Et võibolla on isegi natukse liiga kõva, et hoitakse natuke kinni. Nii, nüüd sõlta ja kõdagi ei näi kergelt vastu lendama. Jah, suusas ka energiat ei olnud, suus krippus all, et eks siin paistab, juhutad varbas käis. Natuke see siuke rapsakas kergelt käis päkast läbi. Jah, et suus hüppe võiks tõugata täist allalt, et varba pealt tõukamine surub suusa kahse asendisse. Aga nüüd, number 18, Arti Aigro on stardis. Loodame, et nüüd jagub tuult. No puhume juurde. Siin tundub, et on täitsa okei see. Jah. Tuli parem kui esimeses voorus. Või? 94 meetrit. Kuule nüüd siis seda vajumist vähemalt ei märganda. Ja tehniliselt oli ka parem. Et suutis tulla ühtlase asendiga otsa, see ei muutunud enam enne ära tõuget ja Arti
parandab. 94 meetrit stiil on ka korralik ja Arti läheb selle hüppega teisele positsioonile. Ilmselt rahul ei ole. Tandis koha ära ja eks saad esimesest hüppest ei ka palju. Nagu. Sinna läks nagu palju kaotsi. Ja aga tõusus joones hüppas täna vähemalt võistlushüpped, et tommel lootust. Ja alati on. Ja täna siis Arti on hetkel teisel positsioonil, aga tornis on veel 4 sportlast. Ja mis nüüd on? Liigutatakse poomi jälle või? Ei lihtsalt tuul. Tundub, et lihtsalt tuul on. Jah, ja siin on mitu asja on. Et üks asja on turvalisus, teine asi on see, et oleks ka ühtlane. Et sportlased siiski saaks ühtlaseid olusid. Ja hetkel siis Markus Müller näitab, et hetke oludega ta peaks sinna 91 kanti hüppama, et liidriks minna. Aga ootame ära hüppe ja kõik need tuulevalemid ja nii edasi. Ei olnud seda, kui otsast oli näha kuidagi kõrgelt ühe jala pealt ja sellist head energiat sealt ei tulnud. Jah, 83 meetrit ja kui nüüd seda hüppe tähelepanelikult jälgida, siis hüppe kohe hakkab vasakule poole triivima. Ja sellega kaotab palju meetrit. Mulle isegi tundus, et see tüüp võib, vabandust, et ta hüps vara, tõuks vara, aga see on niisugune. See on niisugune, seda ei tea, seda peab hüppajast küsima. Aga hetkel on Arti Aigur veel poodiumil ja teisel positsioonil. Et Müller on 7. läks oma hüppega. No ilmselt need me enam ei eksi, et, aga noh, mine tea. Siit oli kindla peale ots. Just kindla peale hüppe oli see, et ju mehe tase on ka nii ühtlane ja hea, et ta saab väikseid. Ka oli kõikumine ja natuke jäi maha tõukest. Surus ennast järgi, et veidi läks püsti asendisse. Aga näe, ta hüppabki natuke see tagant kaudu. Ja siis sealt tuleb see energia vähe sinna üles, aga kõrgus on hea ja 90-sel toimib. Nii, kui stardis on Markus Rupic, Austria. Ja Arti Aigur on 3. positsioonil, kui hüpata on jäänud 2 sportlasel. Jalg tegi nüüd väga hästi ära, näed, et hoopis teine siukene power, kuigi kerget nagu siit eest vaadates oleks nagu jalg nagu ette käinud nagu üks moment, aga ja 97 meetrit. Nüüd siit oli ilusti näha, kuidas oli korralik liikumine hooga kaasa ja see sama see, et mis see suust tegi, see oli lihtsalt tuulest. See eest vaatas nagu pettis. Korralik vastutuul surus seda suuska, jah. Nii, ja meil on tornis 1 sportlane, Miga Schwan, esimeses voorus 97,5 meetrit. Jah, Miga Schwan tundub, et on tänase võistluse võitja 99,5 meetrit. Miga Schwan Austriast võtab kindla võidu. Hoopis teistel kõrgustel hüppab lasi ära ka. Tundus, et hakkas isegi natukse järgi andma seal, et läheb liiga pikale. Hüppa ja õhus nägi, et ei tea, kas saab maandumisega hakkama, aga vind -29. Et ta sai siis, õnn soosib tugevaid. Ta sai päeva parim tuule ka. Päeva parim mees, samuti 220 punkti. Teine Luka Rott, kolmas Lisso Justin, neljas Markus Rupits, viies
Arti Aigro ja kuues Martin Õmme. Eestlastest veel 30 paremas heas 12, Kevin Maltsev ja FIS punkte teenib ka Alter Markus. Homme algavad võistlused kell 11.30 naiste võistlus ja kell 15.00 Defandil meeste FIS Cup. Siin on veel tulemused ja mina ja Jaan täname. Oleme homse ootuses ja ma liigun tegema ka intervjuusid, et siis peagi ka võitja intervjuud. Aitäh! Aitäh! Kuus parimat saavad täna siin autasustatud ja hea meel on tõdeda, et nende seas on ka siis kaks Eesti sportlast, Arti Aigro ja Martti Nõmme. No, tõsi, kindlasti on, tuleb veel põnevam võistus, aga ma arvan, et see on päris hea tulemus, et kaks meie poissi siin kuues seas ikkagi kodumäel on ja võibolla eriti hea meel just Martti Nõmme üle, kes tegelikkuses enam ju aktiivselt spordiga ei tegele, et siin kõrvalt natuke neid asju vahepeal käib päeval hüppan, nii et väga kift tulemus ja nii palju kui pealt vaata, et siin on, et väga mind oleks, et kui saaksite kaiki kaudustamiseks jääda ja parimatele siis aplodeerida, nii et nad on kindlasti ma selle ära teinud ja osun, et siin 12-13 minutit veel aega meil kulubki, siis saame selle autosustamise ära teha, nii et ei ole üldsegi küsimust, nii et väga põnev võistus on olnud ja teeme hästi väikse pausi siin ja siis juba saame autosustamisega tänasele võistuspäevale joone alla tõmmata, nii et on olnud mõnus päev kindlasti ka turukite pool oli päris põnev ja siin teada ju on, et suusajõpetes on need vahed väga väikesed, aga kindlasti homne päev on võimalik teha neid vigade parandusi ja küsivad saavad kõik ja loomulikult väga paljud sportlased siis ka selle mäe ja saavad rohkem seda tunnetust ja harjuvad sellega, nii et siin homme kindlasti veel kaartu segatakse, nii et tänased võitjad ei pruugi homme olla enam võitjad ja kindlasti kolud ka siin võivad muutuda, nii et kõik võib veel homme olla teistpidi, aga täna kindlasti oleme saanud sellise väga hea võistluse ja ikkagi tõsiselt hea meil, et kahju küll, et ühtegi meie võistajad poodiumile ei jõudnud, aga ei ole hullu ka. Sellepärast, et eks siin Arti Aigel on ka juba kommentaare jaganud, et millises vormis ta üldse nagu olema peab praegu. Kui ikkagi on selline kõva raske tööaeg, siis ega seda vormi nii hea ei saa olla ja tundub, et siis see hetk ongi tema jaoks ikkagi praegu nagu asjakohane, et või selline seisus hetkel on. Aga olen teeluvalt 10 minuti pärast alustama siis autostumpega. Congratulations, Mika Schwan, victory here in Otepää. How do you feel? First of all, thank you. Obviously, I feel great. I think today was a great day for me, starting the season off with a win. Couldn't go any better. Yeah, your jumps yesterday was good as well, but
Somehow you managed to do the greatest ones today. Was it the plan or you found confidence for today especially? I think that's always hard to say in ski jumping, but my jumps definitely were on a solid level, I would say. But yeah, I had a nice chat with my coach yesterday and we found some things and I was able to do that today, and yeah, it worked. Yeah, very strong effort. In the last jump you even showed a bit that it might get quite far. What was your thoughts right there? You did also the telemark. Can you describe that? Yeah, it was a great jump. I knew it right from the table that was going to go quite far. And in the air I was thinking like, ooh, that's going to be like maybe over 100. And yeah, I took my foot off the gas a little bit. But yeah, it was no problem, so all good. Congratulations and good luck for tomorrow also. Thank you very much. Mika, siis yeah, you can go. Yeah, thank you. Rääkis, et võistlus õnnestus tal väga hästi, treeneriga kokku lepitud asjad töötasid ja kui ta eile trennis veel sellist minekut ei näidanud, siis täna oli ta ülemäe mees ja viimasel hüppel siis lausa pidi jala võtma gaasipedaali pealt maha, sest tundus, et see hüppe võib minna üle 100 meetri, aga kõik toimis ja võit oli tema ja väga hea on alustada hooaega võiduga. Ja nüüd oleme Martin Õmme intervjuu ootuses, kes peaks ka siia saabuma. Nimelt ta on varustuse kontrollis. Enne ei ole midagi tulemusega hästi, kui varustuskontroll on läbitud, sest et varustuse kontrollija võib sind siiski diskvalifitseerida, kui midagi on kuskil ebaseaduslikku, et need paremad hüppad ikkagi teine voor ka vaadatakse üle. Aga praegu ja minuga on Martin Õmme, kes saavutas tänasel FISCAP võistlusel 6. koha. Ise samal ajal olles juba suusahüpetega lõppearve teinud, tuli veel proovima kirjelda seda võistlust ja neid olusid ja millal sa tegid siis viimase ametliku nagu treeningu, et kui sa nüüd oled
mitte enam tegev sportlane ? Jah, et nüüd viimase treeni tegin muidugi paar päeva enne võistlust, käisin ikka vaatamas, et kas suudan hoovõttu sisse võtta, aga olen käinud siin aegaalt nagu hüppamas, vaatamas, et kuna noh, mul on plaan, et seni kuni ma vähegi kõhn olen ja veel tunne sees on, ma proovin nagu käia hüppamas enda lõpuks, et see on väga lahe hobi, mida üks inimene saab nagu, millega saab tegeleda ja aga võistlus ise oli üsna omapärane, et kodus rahvusvaheline üle pika aja oled jälle nagu rahvusvahelise võistluse tules, et väga emotsioonide rohke ja täna veel kuues koht saada, see on, teeb asja eriti eriliseks. Kas see on sinu FIS-Cupi parim tulemus läbi aegade või oled ka kõrgemal olnud? FIS-Cupis see on kõige, jah, kõige kõrgem tulemus siia, ma oli vist seitsmes. No nii, siis täna oled poodiumil või nagu pedest selles mõttes jah, kuue parema seas. Mida tulevik edasi toob, et sa küll ütled, et vahest käid, aga et niimoodi pingevabalt see asi tuli kuidagi kukkus väga hästi välja, et kas oled välistanud ka igapäevaselt treenimise või kuidas sellega on? See pigem olen välistanud, et nüüd on, elu on nii totaalse muutuse teinud peale spordi lõpetamist, et lihtsalt ei ole enam vaba aega, et tegeleda spordiga nii palju ja olen üldse tänulik, kui ma vahest saan nagu hüppama tulla ja nagu seda nautida, aga trenni kui sellist spetsiifilist eesmärgipõhiselt sellist ei näe ennast tegemas. Aga igal juhul Jaaniga kommenteerisime ka neid hüppeid ja väga palju emotsioone pakkusid, häid emotsioone, aitäh sulle ja edu! Aitäh! Tähelepanu. Vahepeal siin toimub veel siin tulemuste kontrolli ka, nii et ei ole midagi, et arvutid teevad tööd ära ja siis on õige info, vaid kõik info võetakse.